Governu sei konstrui merkadu munisipál tolu iha fulan Fevereiru, hodi fasilita vendedór sira halo negósiu ho di'ak. Ministru Komérsiu no Indústria informa, governu sei lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun merkadu modernu munisipál Ermera, Baucau no Lautém iha fulan Fevereiru ne'e, atu akomoda vendedór hotu no fasilita vendedór sira halo negósiu ho di'ak, hodi hasa'e kresimentu ekonomia iha rai-laran. I tinan ida-ne'e mós ita sei halo lansamentu mós ba merkadu tolu. Maka iha merkadu Gleno, merkadu Baucau no mós merkadu Lautém. Ba merkadu rua ida Gleno ne'e, ita sei hahú iha dia 5 Fevereiru, no mós merkadu Baucau ne'e ita planeia dia 12 de Fevereiru. Merkadu Gleno ne'e por volta 7 milhões, merkadu Baucau por volta 8 milhões hanesan ne'e. I kompañia ida iha merkadu Gleno nian, ha'u ladún hatene ninia naran, maibé kompañia manán-na'in ne'e iha tiha ona, kompañia internasionál ida. Merkadu Baucau ne'e sósiu, kompañia internasionál ho timoroan, merkadu Lautém ne'e maka kompañia timoroan nian. Ne'ebé ita espera katak lansamentu ne'e sei halo iha fulan oin bele finaliza ona, tanba ita tenke halo hahú ona konstrusaun, tanba ita prosesu ba atu to'o ba iha faze konstrusaun ne'e mós han tempu. I se iha atu mós faze ba iha konstrusaun ne'e mós sei tinan ida tan ne'ebé. Ita espera katak antes tama ba iha 2027, merkadu tolu ne'e hamriik ona, inklui mós ho merkadu haat ne'ebé mak ita prepara. Aleinde ne'e, iha tinan ida-ne'e mós governu planeia halo estudu viabilidade ba merkadu haat iha munisípiu Bobonaro, Covalima, Ainaro no Manufahi, inklui mós halo estudu viabilidade ba sentru komersiál rua iha merkadu Manleuana no Taibesi. Ita mós iha tinan ida-ne'e mós prepara mós planu ba estudu dezeñu ba merkadu haat iha munisípiu haat ne'e. Iha Bobonaro, Covalima, Ainaro, no mós Manufahi. Inklui mós ho sentru komersiál rua. Sentru komersiál iha merkadu Manleuana, no mós merkadu Taibesi. Ita hahú ho estudu viabilidade, iha tinan ne'e duni, tanba orsamentu aprovadu tiha ona iha tinan kotuk, i kompañia manán-na'in ba hahú halo estudu ne'e mós iha tiha ona ne'ebé. Ita espera katak durante ho durasaun fulan 5, fulan 6 ne'e, sira bele finaliza estudu. I depois ita haree ba iha ninia estudu de dezeñu ne'e para oinsá bele tama ona faze ba iha konstrusaun nian. Para ita bele haree orsamentu hira mak sei gastus ba iha konstrusaun tantu ba merkadu munisipál, inklui mós ba sentru komersiál rua, Taibesi no mós Manleuana. Ita upgrade tan, revitaliza tan merkadu boot rua ne'e. Tanba ohin loron ya kuaze atividades fa'an no sosa ne'e iha fatin rua, konsentradu iha fatin rua refere. Orsamentu ba obra ne'e liuhusi grande projetu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun merkadu munisipál ba Lautém ho montante millaun 13, Baucau millaun 12, no Ermera millaun 11. Ekipa kobertura, GMN.